Scania México anunció la apertura de su nueva sucursal en Culiacán, Sinaloa. El nuevo espacio fue diseñado para ofrecer a los clientes una experiencia integral de servicio y acompañamiento en soluciones de transporte. La compañía destacó que este centro no solo responde a las necesidades de los clientes, sino que también fue planeado con un enfoque en el bienestar de sus colaboradores, incorporando instalaciones ergonómicas y espacios que favorecen la comodidad y productividad en el trabajo. Con esta apertura, Scania México fortalece su red de atención en el país. Encuentra la nota completa, vacantes y lo más destacado de la minería en mineacademy.mx.